ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وكريمه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأوصي نفسي أولا وأوصيكم بتقوى الله العلي الكبير، لأنه سبحانه وتعالى أخبرنا في القرآن الكريم إذ قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Юха тӀаккха, вежарий, тӀаккха кхунах доккха беркат далийта хьахдо вай, вай ирсе даха вай лууш делахь, кху дуьнен чохь, эхартахь вай беркате даха вай лууш делахь, Деле доьрзар ду, тӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь вахьа ма-диллара. Абу Хьанифата мел ирсе, беркате ваьхна хаьа вайна, эхарт даьккхи цо шена, дуьне даьккхи цо шена, АллахӀ Дала шинна дуьнен чохь, окху дуьнен чохь, эхартахь АллахӀ Дала аьтто дина стаг ву иза. Абу Хьанифат вайна ма-хаъара, ШафиӀи вай мазхӀаб да, Дела реза хила царна массарна, дуьнен чу а валале, дуьнен чохь лаьттина стаг ву иза. ТӀаккха и дуьнен чу дӀавахана шара чохь ШафиӀи гучу а ца ваьлла, 125-гӀа шарахь дуьнен чу дӀавахана Абу Хьанифа, цу шарахь ШафиӀи дуьнен чу ваьлла. Абу Хьанифата асхьабашах ветталуш, асхьабашка Ӏилма идина къонах стаг ву иза. ТабиӀин, баккхий табиӀинашка Ӏилма хьаидина стаг ву иза. ЧӀогӀа Делах кхоьруш стаг хилла. ТӀаккха иза дуьненан бахам лелош, кӀадеш дуккхуш хилла цо, хӀордкеман тӀе хьала а догӀуш, Китай махка а тӀехь, дӀа а оьхуьйтуш, хьа а оьхуьйтуш, йохкар эцна чӀогӀа ка яьлла-кх цунна. Цуьнан дайгара хьадеана хилла иза. Цул совнаха Ӏелам стаг хилла, цул совнаха ван везачу джихӀад деш хилла, массо а агӀора дакъа лоцуш хилла-кх Абу Хьанифаца. И муха Ӏелам стаг хилла хьуна аьлча, шен, вай заман чу аьлча, миллионер хилла иза цу заман чохь. ТӀаккха шен мутаӀеламаш, ша Ӏамош болу мутаӀеламаш, царна цӀенош а оьцуш, царна зударий а бахкош, церан ойла дӀа ца яхийта кхечанхьа, шен мутаӀеламаш кхиа а беш, царна бахам а латтош, Ӏамош, дин Ӏамош хилла-кх царна. Оццул чӀогӀа Ӏелам стаг хилла иза. Абу Хьанифатига хаьттина-кх: «Вай, оццул беркат мичара даьлла хьуна? Хьо муха кхачийна хьо Дала цу хьоле?» аьлла-кх цо, хаьттина-кх цунна: «Хьайн къайле йийцахь тхуна лаьа иштта хилла». ТӀаккха 1 миллион ах миллион хьадис дагахь хууш хилла бах цо. 1 миллион ах миллион зӀенаца. Цигахь дуьйцуш дерг пайхамар къамел бен да доцург ду шуна. Пайхамар къамел ду, асхьабийн къамел ду, табиӀинийн къамел ду. Пайхамар шен къамел миллион дац. Пайхамара 200 эзар хилахь иштта бен къамел дац, пайхамар дина хьадисашкахь дуьйцу вай. 1 миллион ах миллион ша дина къамел, тӀаккха пайхамар дина къамел, асхьабийн, табиӀинийн. 1 миллион ах миллион дагахь зӀенаца. ДӀабийца шайн риджалаш а болуш, дӀабийца шайн къонахий а болуш, уьш хьама хьадалийна, оццул чӀогӀа память долуш стаг хилла иза, эша чӀогӀа долуш стаг хилла. Эцу меттехь хаьттина-кх цуьнга: «Вай, цу хьоле муха веана хьо? Бахам а белла хьуна Дала, Ӏилма а делла хьуна Дала, вай шадерг делла хьуна Дала, хьо муха кхаьчча?» аьлча, делахь, Къуръан аято бохург деш вара ша бахара. Хьадийцахь тхуна, хӀун Къуръан аят ду иза, дӀааьлча, элира боху, сурат ИбрахӀим чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деша аьлла ду иза, цуьнгара хьаэцна ша иза. أستعيذ بالله، وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم, аьлла, доьшура ша бах, цхьа хӀума шена кара деъча. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Бакъалла АллахӀ Дала чӀагӀо йина хьуна, дош делла хьуна, ашнаг санна шуна ас цхьа хӀума деллий, дуьненан бахам, дин цхьа болх беллий ша шуна, ашнаг санна шена шукар дай делча, ша совдогӀур ду шу. Лаьтташ ду иза, закон ду иза. АллахӀ Дала йина чӀагӀо ю иза, АллахӀ Дала йина йолу чӀагӀо кхочуш ма вуй. Вай вовшийн йина йолу чӀагӀо йоха а там бу. Вай бала а ле, цомгуш хила, ойла хийца а ла. Амма Дала йина йолу чӀагӀо хийцалуш яц. Дала Къуръан чохь ашнаг санна шайна цхьа дика ша дича, аш шена шукар дай, алхьамдулиллахӀ аьлла, ша совдогӀур ду шу бохуш, лаьтташ ду иза. Ткъа Абу Хьанифас элира боху, делахь шена цхьа хьадис Ӏемар, ша и аят дагца доьшар, маттаца алхьамдулиллахӀ олар, йоккха ца йолар, 10 хьадис Ӏемар шена. Дела ма хаза болх бу хӀара аьлла, юха иза и болх бора ша, 20 хьадис Ӏемар шена, иштта 1 миллион ах миллион тӀе хьалакхечира ша бах. Цул совнах бахам бу иза цу юкъахь, рицкъа ду цу юкъахь дуьйцуш. Рицкъаш тера ма догӀу вайн, догӀий? Эцу меттехь Дела виц ма вехьа бах. Эцу меттехь хьуна цхьа зарплата керде, цхьа чекхделехь, ахча керде кхунна. Эцу меттехь ахь хьайна и делларгий, хьайн болх чекхбаьлларгий дагахь хуьлу хьуна, амма Дела виц ма ла. Ахь айхьа и дича санна диц ма ла хьуна, амма хьуна и делларг, хьо лелош верг, денош хийцош верг, хьоланаш хийцош верг, рицкъ луш верг ша ву боху Далла. Ва ма ву иза, вай тешаш ма ду цу балхах. Вай тешаш хилча тӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху вай чекхдовлий, Далла совдогӀур ду. И къайле массарна дӀакхиъна вайн тахана. Нагахь санна къайле вай массарна дӀахайнехь, вай нагахь санна кхочуш ца яй, вайна тӀехь Дала вайгара хьадоккхур ду ша делларг. Цундела АллахӀ Дала, масалан, кху махкара маьждиг хӀоттайна. И аят доьшуш вай дагца: «وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم». Дала йина йолу чӀагӀонна тӀетевжина, АллахӀ Дала хӀара делла хилча, хӀара аьтту бина хилча, вай нагахь санна дагца а аят деша доьшуш, «АлхьамдулиллахӀ» ца алахь, дӀадала там болуш ду шуна. Цундела вай хастам беш, «АлхьамдулиллахӀ» олий, Дала кхин а лур ду. Кхин а сов догӀур ду вай. Ӏилмангахь, дуьненгахь, массо а хӀуманна тӀехь ша сов догӀур ду шу боху. Вай нагахь санна Далла шукар дахь, бакъболу баа ма ца беза, ца безий? Маттаций, дагций, «АлхьамдулиллахӀ» аьлча девлла ду вай. Амма маттаца аьлча тоьа и даг чохь доцуш. Даг чохь доцуш маттаца аьлча тоьуш делахьарий, тӀаккха-м Дела вац бохучо аьлча кхочушхир ма дара аса. Цунах гӀуллакх дар дац. Теша а тешаш. Дагца боккъала а кхета а кхеташ оцу балхах. Дагца Дела веза а везаш олуш ду иза. Цхьа зама йогӀу ю аьлла-кх вайна, МехӀди заман чохь зикран царний бусалба нах бузур бу аьлла. Хезна-кх вайна массарна а. Зикар деш берш буьзна хир бу, кхидӀа берш меца хир бу, меца зама хир ю, чӀогӀа хала зама хир ю, тӀейогӀуш ю и зама, гена а яц иза. ТӀаккха вай дӀа ойла йичи, ванах, и зикар дичарна «Ла илаха иллаллахӀ» аьлча вузар ву те иза? Я даг чохь цхьа хьал ду цигахь хӀотто дезаш аьлчи, дера ду даг чохь долу хьал. Тахана цхьа ваша элира соьга, ша ХьаьжцӀа волчу хенахь Ӏумрат деш вара ша мархи баттана. Хьагвелла, чӀогӀа йовха ма хуьлу цигахь. Хьагвелла, и хи бен дагахь доцучу оцу хин дуьхьал шадерг дӀалуг долуш хьолехь вара ша аьлча. Оцу меттехь, и МехӀди волу зама дага а еана, аьллера ас цуьнга, ванах, МехӀди волу заман чохь вай далахьарий, иштта хьогалло вахь таӀадина, мацло вахь таӀадина хир дара-кх вай. Амма нагахь санна, хьуна и хи ма деза, цул чӀогӀа хьуна Дела везаш валахьарий, оцу хино Ӏа таӀаг ма вац. И ма ю и къайле. И ма ю и къайле. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, хьажа муха аьлла: «اللهم إني أسألك حبك». Я АллахӀ, хьо везар доьху ас хьоьга. «وحب من يحبك». Хьо везаш берш безар доьху ас хьоьга. Хьажал, пайхамарш, овлияаш, бохуш. Хьо везаш берш безар доьху ша хьоьга. «والعمل الذي يبلغني حبك». Ӏамал лолахь суна, я АллахӀ, йича, хьо везаре кхачош. Массо а метта везар ду-кх дуьйцуш, Дела везар. Цул тӀаьхьа боху: «اللهم اجعل حبك». Я АллахӀ, хьо везар делахь сан гергахь. ЧӀогӀа дезох. ТӀаккха «إلي من نفسي», шен дегӀел а, шен синел а хьо везар чӀогӀа лолахь суна. «وأهلي», шен доьзалел а, «ومالي», шен бахамел а, «ومن الماء البارد», боху цул тӀаьхьа тӀаьххьара. Хьагвеллачу хенахь, йовчу дийнахь, шийла хи дезачул чӀогӀа хьо везар лолахь. Аха, делахь, и къайле хӀун ю? Хьан мацалла дӀайоккхур дерг хӀун ду, МехӀди гучуваьлча, массо а заман чохь? И Дела везар хьан даг чохь дуй? Я ум хӀинца вахана. Дела везар хьан даг чохь дуй, хьогалло вахь ца таӀа вогӀу. И къонахий хиг болуш бу уьш зикар дича буш берш. Хиг бац декъа зикар дина даг чохь цхьа а ма доцуш. Уьш дукха чӀогӀа мацлуг бу. Цундела маттехь хилар совнах уггар хьалха даг чохь хила дезаш. Даг чохь хилча, син чохь хуьлу, даг чохь дерг син чохь дерг дуй, хьан дегӀ дӀалела тӀаккха. Дала царах дойла вай. АллахӀ Дала оцу везар, и Дела везарехь, пайхамар везарехь садогӀийла вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу везарехь вай садовлий, валлахӀи, къонахий дӀа а хӀуьттур ма бу, хила ма беза дӀа а гӀог ма бу, Дала аьтту баг ма бу.